Wunpawng mungdan shanglawt asuya, htunghking hte laili laika magam dap kaw nna, hpaw sharin ya nga ai Sinpraw Majoi htunghking jawng ma ni hpe, Htoi Janda Zan Development Foundation na, Sya Num Nang Pu Kawn Janda de seng nna, hpaji jaw sharin ai lam hpe April shata 20 ya shani, Sinpraw Majoi htunghking manau Htingnu kaw galaw ai lam na chye lu ai. Ndai sharin hpawng hta Janda ngu ai a lam, moi prat na zawn num kasha ni hpe nta bungli sha galaw shangun nna, dip da ai prat kaw sha n mai rawng nga sai lam, numsha ni lu ging lu mai ai ahkaw ahkang lam hte, num la maren ahkaw ahkang lu mai ai lam ni hpe tsun sang lang hpaji jaw ai re. Kaning re ai, magam bungli galaw sa wa ai ten hta rai tim, num hte la n bung pre ai lam ni hpe mung, Sya Num Nang Pu kaw nna madat tsun dan ai. Mungkan dai UN kaw na le i, UN, Kula Tamaka kaw na, hpa tsun da ta nga jang, mungkan kaw na da, bungli galaw ai na yawng hpe yu ai shaloi, tawng bung, napung gaw num ni galaw ai da bungli. Dai hpe she, n rai na re, num ni maw hpa bungli n galaw, anhte la ni she n hpaw tam, anhte she bungli galaw. Janda hku na yu ga nga jang, nta bungli mung, bungli sha re ni, nta bungli, bungli sha. Ndai gaw yu dat yaw, num ni gaw, ndai mung bungli, ndai mung bungli, kala na, ndai gaw mung sa ra. Ndai community gaw mung sa ra, ndai ni sha htan sha nga jang, ndai hte masum gaw bungli rai nga. Rai gaw, num gaw ndai hte masum hte gaw law. Rai num ni na na yi, bungli galaw na yi wa grau law. Na ni na gaw ndai ngai na re. Ndai ngai na re, ndai community gaw mung ni baw taw na re. Dai majaw mungkan kaw na na yi hpe e yu yang, hpung masum hta na hpung lahkawng gaw num ni galaw ai da. Rai timung, dai bungli galaw ai na, ndai lu la lu ai, dai bungli hte seng ai akyu hpe e lu la ai gaw, num ni gaw hpung 10 hta na hpung 2 sha lu ai da. Num ni le, mungkan ting na num ni shanhte tut de tana galaw da, shanhte research galaw da na, tsun ai i, dai hku re ai da. Sinpraw Majoi htunghking jawng hpe masum ning tup lung ra ai rai nna, jawng ngut sai jawng ma ni hpe certificate jaw ai re. Ya ten htunghking ka manawt hpaji ni hpe sharin hkam la nga ai jawng ma ni 26 tup nga ai re lam, shi sa amun tang madun da ai re.